Pwuhk pahn patohwan doula. I pahn patohwan tiongki, ah tungoal sakaradahn kaping wahu lap pahn kupwuren Samatail Koht. Pwehki sapwellime koasoandi ong kitail aramas, me kin ansou koaros kin soanamwahu, pwung, lingan. Ni pil loiong kitail en kak ehupene nan tehnpas wet, oh pil kak ehupene nan kaudok wet, sansal me I keimwseklahn kaudok en nan kapokon en pahr 2018 November. Ahi tungoal wauneki mehlel lapalap en keidi en mwomwohdiso kan, sounkaweid, president ko, pahpa en pwihn ko, senior ko, sih mwahnakapw, peinakapw en Pohnpei unsek, ahi tungoal wahu pahn kupwuromwail. Wahu pil tohrohr doke rehn lopwulopwul koaros, souleng koaros, me ehupene nan tehnpas wet, sangehr menseng en rahn wet, oh pil lidohr kuloak wet. Maing ko, I patohwan sih, mie nan sih, me sohte pahn sapwungala sampah rehn eisek soahng. Ih keieun kaudok me I sohte kin ouraman, masamasak, pwe I de iang sawas. I de iang patoh, powet oh sawas nan kaudok kapahieu, kaudok en kaping. Keieu, ngehi emen me kin ansou wet nan kaudok en kaping, I kin pirapwasang pohn sier kan. Pwehki pwang, I ioier. Keriau, I pil me padahk kan en nekier. Pwe I ansou me kitail kin patohwan ih kaudok met, pwe pwihn en koul kan kin kohkohwei. E kin, I me aloiong e kin inenen seisohn, pwe I poarki, pwe I de iang lelohng nan irail ansou wet. A I patohwan rong irail me mahk kan kalap patohwan de mahsanih, dene ma kasdo ehu pahn tepda, a mahk me kin pwarada, a re kin patohwan kasdo kaselel pwoat met. Me mwuri uhdahn pahn kaselel action. I me loalata me ketin kupwure. Kiht me luwet nan kaudok wet, se pahn wia wadawad kan koaros pwe en kak action. En kak soanamwahu nan kupwur akan, iet ei pahn koarokoaronge, mahmahsanih sawas akan me pahn mie. Oaralapen nan wasahn kaweid wet, mahsanih, Marekeiso nan Pedeni. Ni ansou me I alehdi program, wasahn wadawad, a pwe ngehi patohwan, Easter me wia. Pwe nin duwen ei patohwan me Easter, ih ehu oaralap me Pohnpei pwon kin, me padapadahk nan Easter. Dahme padahk en Easter pahn wiawi nan pokon en sih. A ih wasa me koasoia. Rahnwet, se pahn wia wadawad kan koaros, nin duwen Kauno ah kupwuroier emenemen kitail, ketikihong wehwe rehn emenemen kumwail. A dahme pahn sansal sang rehn, a pahn wia mehn sawas. Maing ko, nan wasahn kaweid, soangen kaweid tohto sang kak kohsang nan wasahn kaweid. Ahpw wasa kis me I pahn wiahki mehn sawas. Dahme onohda mwekid ah wia? Dahme kahrehiong liho ah kak patohlong de aluhlong oh keiehdi Sises Krais? Pwe ni ansou mwekido wiawi, irail inen dipahnedikihda dahme doadoahk oh dipwisou oh kilamwahu. Ahpw wasao irail sohte kawehwe dahme kahrehda. Komw me iei ehu anahn ong kitail aramas luwet. Ma I pahn kemehla pwihk lapalap nan ehu kamadipw, a re pahn patohwan, se padahk pwon me kemehla pwihk lapalap. A ke pahn pwonpwono, aramas, sohte ah tungoal mwok, a kemehla soangen lapalap en pwihk. E soh netikihla pwehn kak sewese imwo pwihk. A iei ehu anahn ong kitail aramas. Iei ehu luwet me kitail kin anahne. Kitail sohte rapahki dahme kahrehda I kak kemehkihla pwihk. Kitail sohte rapahki dahme kahrehda liho kauwehlahki leho. Ahpw re pwunodki dipwisou ah kak wiahla mehkot me pahn mwahu ong kitail. Maing ko, kapwurodohng kitail sih mwekido. Mwekid me liho wiawi nin duwen komw, madamadau me I tungoal ahneki. Liho me mahsanihong Krais kitail rahnwet, mwekid en koluhla ehu me sapwellime mwekid tungoal ahneki. Sohte mehkot me tungoal ahneki me pahn kak kasalehiong Krais me mweidohng ih mehkoaros. Iei tohn dipwisou ehu me e tungoal ahneki, iei lehpwowahu, me patohwanda pwehn kak wiahki ah men meirong ni sansal, kasalehiong Krais me mweidohng ahi mehkoaros. Rahnwet kitail koaros en kak mwahngih de patohwan me sohte uwen laud en dihp, sohte uwen wereila en dihp me koasoanehdi. Ahpw Kauno awiawi ansou koaros ahmw koluhla. Komwi en koluhla ni ngehi. Kitail en kak ehupene oh kapakap ni koluhla. Lih meid pai, lih meid pai, pwe patohwanla tungoal doadoahko rehn Krais. Ansou Krais pein mahsanih, kowe ne pwukoa. Rahnwet, ihs me kitail pahn patohwanla? Ma rahnwet Krais momour ni rahnwet, mwein soangen wai sohte iang lellahng rehn Krais oh patohwanla I kisin kohpap, de I kisin neuk me I kak kisikisou. Pwe irail me lapalap akan oh kopwohpwo kan pahn kaitokla. Irail pahn mier mwo oh pwapwaina nan hotel, emenemen pahn pein wia ong Krais ah doadoahk en koluhla. Soangen wai solahr iang pahn. Ih me I kapingki pwe Krais ketin pwoula oh wiahla ngehn rahnwet. Kahdo palpeseng. Emenemen kakehr wia ah koluhla ni kapakap. Soangen wai rahnwet kakehr iang kak wiliandi pein mwohi ni kapakap oh peki rehn Krais en ketin mahkohng. Kumwail mweidohng Krais, kumwail mehkoaros. Pwe ih ahte kak kamourala emenemen kitail rahnwet. Maing ko, oaralap mahsanih, Mark 16:33. Iei met oaralap, sawas, eri sawas.